Аԥсны адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат еиҿкааны машәырда имҩаԥысуеит. Аҟәатәи астадион аҿы афинал аԥшьбарак аҟны иԥылеит Иапониатәи Кореиаи Аиадатәи Кипри. Урҭ реиԥылара аинтерес аҵан, актәи азбжа Кипраа 1:0 ҳәа аԥыжәара рыманы ԥсшьара ицоит. Аҩбатәи азбжа аҽеиҩшамҭаз Кореиаа алҵшәа иҟарартәуеит. 60-тәи аминуҭ азы азыҟаҵаҩ адәы дықәиҵоит Шьоҭа Аиба, ауааԥсыра напеинҟьарала дрыдыркылоит ари ахәмарҩы. Алҵшәа ахәмарра анҵәамҭанӡа аҽаԥсахуамызт, убри аҟынтә пенальти асра азыӡбан. Алҵшәақәа рыла 4:2 ҳәа Кипр аиааиуеит. Ауха еизеит хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа команда зызгәыбылуа ауааԥсыра, зегьы азыԥшын иӷәӷәоу аиҿагылара, аинтерес зҵоу ишәарҭоу ажәыларақәа. Лапландиатәи акоманда ахада дҭынчуп, иара дышпатриоту агәоуҭаратә иҟоуп, амилаҭ маҭәа ишәҵаны дааит ихәмарҩцәа шықәгылоу дахәаԥшырц азы. Иаҳирбеит ртәылаҟынтә Аԥснынӡа изныз амҩа хара. Аиԥылара алагамҭаз ақәа леит, аха уи ԥырхага рнамҭеит ҳахәмарҩцәа иԥшӡоу иҵару ажәыларақәа раԥҵаразы. Ахәмарра еиҳарак ампыл Лапландиа рдәаҿы иҟан, аԥсуа жәылаҩцәа уи амба аҭаршәра изныкымкәа рыҽԥыршәеит. Ахәаԥшцәа аиԥылара цанаҵы напеинҟьарала ахәмарҩцәа ргәы дырӷәӷәон. 35-тәи аминуҭ азы адәы акәакь ала ажәылаҩ Дмитри Кәартаа ампыл изаарышьҭуеит, иара уи иаразнак амба иҭаиршәуеит. Абасала, ҳмилаҭ шьапылампыласыҩцәа аԥхьагылара ргоит. Аиԥылара алҵшәа 1:0 ҳәа ишыҟаз ахәмарҩцәа ԥсшьара ицеит. Аиԥылара аҩбатәи азбжазы ҳшьапылампыласыҩцәа иаразнак ирылшоит ахәмарра рнапахьы аагара. Лапландиаа рыҽԥыршәоит алҵшәа аиҟаратәра, аха ирзеиҿкаауам. 57-тәи аминуҭ азы ҳшьапылампыласыҩцәа минуҭк иалыршаны изцыхәмаруаз рзы ашәарҭара зцыз ажәыларақәа еиҿыркааит. 72-тәи аминуҭ азы Сапми ахәмарҩы иҟаиҵаз аԥҟара еилагара иахҟьаны 11 метратәи ампыл аҭаршәра шьақәдырӷәӷәоит. Абраҟагьы уаанӡа ахәаԥшцәа зыргәырӷьахьаз Дмитри Кәартаа илаҟәӡаны амба арыӷьа кәакьахь ампыл ҭаиршәуеит. Убри алагьы ҳаԥсуа шьапылампыласыҩцәа ахәмарра хдыркәшоит 2:0 ҳәа. Арԥарацәа риааира рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада. Ваши впечатления по традиции? Можно? Самые большие, самые лучшие. И я верил с первого дня в нашу команду и не сомневаюсь, что мы будем победителями. Спасибо. Ахәмарра анаҩстәи апресс-конференциахь инеит аԥсуа шьапылампыласцәа разыҟаҵаҩ ицхырааҩ Беслан Аџьынџьал, акапитан Анри Ҳагушьи. Перед чемпионатом мира у нас было определённое время. У нас было пару недель. Мы провели, на мой взгляд, очень хороший сбор двухнедельный здесь, поэтому я думаю, что мы готовы к чемпионату. Несмотря на такой плотный график игр через день и каждый день, у нас достаточно сил, достаточно потенциала для того, чтобы выдерживать все матчи в этом темпе. Вчера вы показали хорошую игру в обороне, организованную, дисциплинированную. И сегодня тоже сыграли хорошо, но просто хотел спросить, против таких настырных лапландцев, где было, в принципе, сложнее играть? Вчера были хорошие нападающие, сегодня они более рослые были. Когда мы создавали у своих ворот стандарты, они все к нашим воротам опускались, и поэтому, я думаю, сегодня было сложнее, чем вчера. Но я думаю, вся команда справилась. Такая игра, каждая игра для нас важна. Сегодня такая же игра была, как и вчера. Нам главное, у нас есть задача пять игр, нам нужно пять игр победить. и всё, они для нас все важны. Уажәы ҳааины ҳаҟоуп Баграт ишьха захьӡу асасааирҭаҟны. Аброуп ҳмилаҭ шьапылампылтә команда ахәмарыҩцәа ахьынхо. Ҳара еилаҳкаарц ҳаӡбеит урҭ рыԥсшьара аамҭа шырхырго, насгьы ачемпионат афинал азааигәахара шрыдыркыло, ргәалаҟазаара зеиԥшроу. Ҳахәмарыҩцәа рыԥсы еиҭаркуеит имариамыз аиԥыларақәа рышьҭахь. Ҳҭыхратә гәыԥ анымҩахыҵ урҭ абаҳчаҿы итәан. Ахьчаҩбжа Алмасхан Џьениа акоманда маҷ-маҷ рхықәкы хадахь ишнеиуа азгәеиҭеит. Команда идёт к своей поставленной цели потихоньку, и это видит не только тренерский штаб, но и болельщики, и телезрители, и все, кто поддерживает и переживает. Иара имӡакәа иаҳзеиҭеиҳәеит ашьапылампыласыҩцәа рыԥсшьара аамҭа шырхырго. После каждой тренировки или игры мы в основном, кто книги читает, кто играет в Sony PlayStation в основном, потому что ребята любят, это специфика футбольная, есть такое, всегда в номерах, там, во время отдыха. Какие-нибудь игры настольные. Ну, есть, конечно, такие заядлые, кто читает книги. Есть и такие. Ну вот, это Ахра Симония. Скажите, вот вы именно что Я всё время сплю. Готовлюсь. Набираю силы. Для нас только один результат приемлем, это победа. Только победа. Аԥснытәи еизгоу акоманда аҟны еиҳараҩык еибадыруазҭгьы, ҿыц иалалаз Дмитри Кәартаиа, Руслан Шьониеи ракәын. Ҳара аинтерес ҳазцәырҵит урҭ ркомандеи дареи раԥхьа ианеиқәшәа реизыҟазаашьақәа зеиԥшраз. Дмитри ҳиқәымшәеит. Ажәылаҩ Руслан Шьониа Москвантәи дааит, иара аҽазыҟаҵарақәа дахьрылагазгьы уаҟоуп. Иҳаиҳәеит зегьы еишьцәак раҳасабала ишеибабо, акоманда аӡәыкны ишеицыхәмаруа. Взаимоотношения складывались хорошо. Ребята все футбольные, как бы всё понимают, помогли адаптироваться. Более старшие товарищи по команде, что называется, подсказывали, что, куда, как, чтобы не было всяких непонятных ситуаций. Ну вот, и поэтому здесь нету каких-то разделений, что кто-то приехал откуда-то, кто-то нет. Мы все единый коллектив, тренера, футболисты, все как единое целое. Ну, естественно, и болельщики, конечно. Мы одним, что называется, как один кулак, и поэтому нас будет очень тяжело обыграть всем. Уи адагьы иара иаликааит, ҭабуп ҳәагьы раиҳәеит згәы былуа зегьы, гәышьҭыхга захьрымоу азы. Во многие моменты, когда становится уже совсем тяжело, лёгких матчей не бывает, как бы. А когда болельщики гонят, поддерживают, это придаёт сил, когда уже эмоциональное опустошение, сил нету, то болельщики — это вот за что и хочется поблагодарить от лица команды всех, кто приходит на матчи и поддерживает нас. Араҟа дааины дыҟоуп Уаԥстәылатәи ахәмарҩ Алан Хугаев, иара даара игәаԥхеит аԥсуаа рыдкылашьа. В марте месяце суперкубок был, за Рицу Гудауту играл. И после пригласили сюда меня, вот Беслан Губля, Рафик Багателя. Благодаря им попал сюда и вот выступаю. Такого не ожидал. Думаю, не то, что я, никто не ожидал, что вот такой аншлаг будет. Люди приходят, просто место не остаётся свободного, поддерживают. И при такой поддержке не можем мы не играть. Ҳшеицәажәоз, шьыбжьхьа афара аамҭа ааит, аспортсменцәа акрыфарҭахь рҿынархеит, урҭ рымч ҭазҵаша хазы еиқәыршәу арацион рымазарц ахәҭоуп. Специально для спортсменов как-то, да, что-то где-то подбираем, ну, пытаемся, да, как-то. Ну да, конечно, нравится, всё хорошо, всё вкусно, да, спасибо. Ахьчаҩ Гьаргь Жанаиеи амбахьчаҩ Инал Қацәбеи ашкол еицҭан, ихәыҷы аахыс еиҩызцәоуп. Рҩыџьагьы ашьапылампылтә клуб Нарҭ азы ихәмаруеит. Ари ачемпионат алахәхара гәахәара дула ирыдыркылеит, агәра ганы иҟоуп ҳкоманда аиааира агара ишазыхиоу. Аха раԥхьаӡа инаргыланы иалыркаауеит атрибунақәа рҟны еизоу ауааԥсыра, иҭабуп ҳәа рарҳәоит. Надеюсь, что опять победим. Будем настраиваться на победу. Конечно, нужна обязательно поддержка трибун. Да. Как обычно. Без них никак. Безумные эмоции, радость, это просто не передать. Спасибо, конечно, хотим сказать огромное нашим болельщикам, всем тем, которые приходят нас поддерживать. Сумасшедшее просто количество людей. Не помню даже, когда последний раз такое у нас в Абхазии было. И я считаю, именно благодаря ним 50% наших успехов. Именно благодаря болельщикам. Акоманда аҩнуҵҟа ишьақәырӷәӷәахаз аизыҟазаашьақәа ирзааҭгыло ирҳәеит ирзымдыруаз арԥарацәеи дареи ирласны ишеиҩызцәахаз, ус хадак иахьеиднакыло аҟынтә. Аԥсшьара аамҭазы Аҟәа ақалақь аҿы иныҟәоит. После первой тренировки, наверное, мы пришли, просто кто-то знал, там, ребят, которые приехали, кто-то не знал. Я, например, пару человек не знал, познакомился, все отличные ребята. Гьаргь еиҳа иуадаҩыз ахәмаррақәа ртәы ҳзеиҭеиҳәеит. Первую игру, как вы смотрели, команда оказалась не совсем сильной. Счёт 9:0. Вторая игра со сборной Западной Армении чуть потяжелее был. Команда, видно, очень сильная, подготовленная. С ними было чуть потяжелее играть. И вчерашняя игра с Лапландией тоже нелёгкая оказалась. Но мы вышли, Ну, сложнее всего была победили, самое главное. Аԥснытәи акоманда ашьапылампылтәи еицлабра аԥшьбарактәи ахәмарраҟны аиааира ганы ачемпионат азбжа аҟынӡа инаӡеит. Июнь 4 рзы еиԥылоит Аԥсни Аҩадатәи Кипри ркомандақәа. Ахәмарра мҩаԥгахоит Аҟәатәи астадион «Динамо» асааҭ 20 рзы. Ҳахәмарҩцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьап. Асҭанда Оҭарԥҳа, Зора Бигәаа, Канифа, Аԥсуа телехәаԥшра.